Ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕй кӕртыты сты, уыдоны цӕрджытӕ чысыл хъуамӕ базмӕлой, науӕд нӕ цард ӕмӕ не гъдау ӕвдисӕнтӕ не хсӕнӕй куыд ӕрбасатар уыдзысты, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзыстӕм. Къостайы загъдау, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Уыцы фарста абон хӕссӕм нӕ студийы уазӕджы размӕ дӕр. Уый та у Дзӕуджыхъӕуы Терчыфалейы зылды Ныхасы сӕрдар Туаты Руслан. Ӕгас нӕм цу, Руслан, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон, уый тыххӕй. Хорз. Руслан, цӕмӕн хъӕуынц бирӕуӕладзыгон кӕртыты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон? Уӕвгӕ ма ныры дуджы хъӕуынц, кӕд хъӕуынц, уӕд цӕмӕн? Ӕз нымайын, хъӕуынц. Уымӕн ӕмӕ кӕд мӕнӕ ӕрдӕбон куы бакастыстӕм, бирӕтӕ зӕгъынц, фылдӕр ресторанты кӕнынц чындзӕхсӕвтӕ, куывдтӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн нӕу ресторан скӕнын, уый та. Естъеуӕд мӕ ма раст афтӕ кӕсы, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ сӕфт ма кой. Уый тыххӕй ресторанты куы кӕнӕм, уӕд ресторанмӕ кӕстӕртӕ нафтдзысты ӕмӕ кӕцӕй ӕгъдауыл кӕцӕй хъуамӕ ахуыр кӕной, куы нӕ уыной, хистӕртӕ цы ӕгъдӕуттӕ кӕнынц, уымӕ. Ӕстӕй афтид уыцы хӕдзӕрттӕ ӕрмӕст йеды тыххӕй нӕ хъӕуынц, мӕнӕ дзы куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕ аразӕм. Хуыцау бахизӕд, хъыгдзинад дӕр вӕййы, уый та у худинаг хӕрӕндонты ӕмӕ ресторанты кӕнын адӕймаг йӕ зианы кӕндтӕ куы кӕна, уӕд. Ӕмӕ стӕй иу хатт ма зӕгъын, афтид хӕрдмӕ нозтыл нӕу, уым уый тыххӕй не мбырд кӕнынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз куыд стыр ныхас уӕнг, афтӕ сывӕллӕттӕн ахуыры рӕстӕджы куы вӕййы улӕфӕн бонтӕ, уӕд бирӕ кӕртыты саразӕм, сӕхӕдӕг дӕр саразынц шахмӕттӕй турниртӕ, шашкӕтӕй, доминойӕ хъазынц, дардтӕй хъазынц. Адӕмӕн сӕхицӕй цӕугӕ у, цӕмӕй дзы ӕнӕуаг нӕуаг митӕ мачи кӕна, цӕмӕй нозты охыл уырдӕм ма ӕмбырд кӕной, фӕлӕ адӕм кӕрӕдзи уыной. Мӕ афтӕ куы уаид, мӕ сыхы ныхӕстӕ куы уаид, мӕ адӕм тӕрхон кӕм хъуамӕ кӕной, уӕд бынтон цы нӕ рауайдзӕнис, не гъдау куыд уыдзӕни, райсом цӕмӕ ӕрцӕудзыстӕм, куы нӕ нӕм уа, кӕм фембӕлӕм, уӕд. Райсомӕй кӕрты адӕм куы сӕмбӕлой улӕфты бон, уӕд цыдӕр ахсджиаг ныхӕстӕ сӕм вӕййы, ахсджиаг фарстатӕ сӕ кӕмӕ ныхас кӕной. Уаргӕ куы кӕна, уӕд къӕвдайы бын ныхас кӕной. Ӕви сӕ иу лӕг йӕхи хӕдзармӕ хона сыхы. Фӕлӕ-иу уым сӕхы бирӕ ис цалдӕр уӕладзыджы уӕладзыгон хӕдзары фӕрстӕй-фӕрстӕм лӕууынц. Сын иу ахӕм хӕдзар вӕййы астӕуӕй, ӕмӕ алы хӕдзарӕн дӕр дзы хистӕр куы уаид, кӕцы дзуапп дӕтдзӕнис уыцы хӕдзары уагыл, цӕмӕй йӕм сӕ зылд уа, ӕмӕ дзы хорз хистӕртӕ куы уа, уӕд кӕстӕртӕ дӕр ӕнӕуаг ми дӕр никуы кӕндзысты, стӕй уӕд хъусгӕ дӕр сӕм кӕндзысты, ӕмӕ алкӕхатт дӕр уыдзӕни райдзаст ӕмӕ Иухатт дӕр ма зӕгъын, нӕхи кӕртӕй ис дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Мӕнӕ куыд загътой, афтӕ Джеоргуыбайы бонты ма нӕм телеуынынадӕй цӕугӕ дӕр кодтой, исгӕ дӕр сӕ кодтой. Нӕ хорз хабар нӕм исты куы вӕййы, уӕд ма дзы къамтӕ дӕр цӕуынц ист ӕмӕ сӕ къултыл сауындзын, цӕмӕй адӕмӕн уый фӕстейӕ зоной, мӕнӕ цы хорздзинад ӕрцыди кӕртыл. Чындзӕхсӕвтӕ дӕр уын дзы фӕаразынц сӕ кӕрты, нӕ? Чындзӕхсӕвты бӕрц нӕ арӕхсы, 100 адӕймагӕй фылдӕр махӕн нӕ цӕуы нӕ хӕдзары. Ома хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис, ома дӕ фарн бирӕ уӕд зианы кӕндтытӕ ма о фӕкӕнынц, фӕлӕ цӕмӕй чындзӕхсӕв кӕрты скӕной, хӕдзары скӕной, бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уый тыххӕй ма раджы сымахмӕ уыдтӕн дӕлӕ фыццӕгӕм уӕладзыджы. Мол дӕр ныхас кодтам. Ӕртӕккӕ адӕм тырнынц, стӕй махӕн нӕхи цы не хӕсыл нымайӕм, бирӕ нӕлгой лӕппутӕ, ӕрыгон лӕппутӕ хъуыддаг нӕ кӕнынц афонадыл. Чызджытӕ дӕр афонадыл нӕ цӕуынц, ӕмӕ бирӕтӕ сӕ уый фсон кӕнынц, хцайы фӕрӕзтӕй фаг нӕ кӕнӕм, мӕнӕ фӕнды хорз чындзӕхсӕв скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ хойы тыххӕй та басидтыстӕм кӕстӕртӕм, мӕрӕджы ахӕм хабар уже ӕрцыдис, кӕцытӕ дыууӕ ӕрыгон уды рагӕй кӕрӕдзи уарзтой, фӕлӕ сын цӕмӕй хорз чындзӕхсӕв скӕной, мӕнӕ бирӕтӕ куыд кӕнынц, мин адӕймаджы ӕрхонон, зӕгъгӕ, ӕмӕ цалдӕр миллионы бафидон уыцы хабӕрттӕн уыцы фадат нӕ вӕййы. Ӕмӕ сӕ хистӕртӕ баныхас кодтой. Ӕмӕ дзы уыдис дыууӕрдыгӕй дӕр, лӕппуйы ӕмӕ чызджырдыгӕй дӕр иу 60 адӕймаджы бӕрц, фылдӕр нӕ. Ӕмӕ дыууӕ ӕрыгон уды баиу сты ӕмӕ тынг рӕсугъд абон дӕр хъӕлдзӕг сӕ амондджынӕй цӕрынц. Ӕмӕ иухуызон не сты уӕддӕр кӕртытӕ. Руслан, Алыхуызон вӕййынц, ома алы ран дӕр дзы ис иухуызон. Хъыгагӕн нӕй. Сӕ уавӕр цыхуызон? Хъуамӕ лӕг раст дзура. Дзуапп дӕттынц, ома мӕ уый фӕнды базонын. Алы город стыр у, уӕддӕр афтӕ абаргӕйӕ ӕмӕ районтӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй райсӕм, ома кӕмӕндӕр йӕ хӕдзар ома хъӕздыг нывылконд, цалцӕггонд, кӕмӕндӕр та зӕрдӕхсаинаг уавӕры вӕййы. Къултӕ фезгъӕлынц ӕмӕ дӕтты дзуапп бирӕтӕ нӕ дӕттынц дзуапп мӕнмӕ гӕсгӕ. Бирӕтӕ нӕ дӕттынц дзуапп, фӕлӕ уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, адӕмӕн сӕхи аразгӕ у. Адӕм ӕмзонд кой, уӕд къӕдзӕхтӕ рафӕлдахынц, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ адӕм ӕмзонд кой ӕмӕ дзы хорз хистӕртӕ кӕрты куы кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд кӕстӕртӕ дӕр салварс уыдзысты ӕмӕ сӕм зылд цӕудзӕни, фӕлӕ хъыгагӕн, куыд зӕгъыс, афтӕ бирӕ хӕттыты адӕймаг вӕййы куывдтыты дӕр, Хуыцау бахизӕд зианы хабӕртты, ӕмӕ адӕймаг фены ӕдзӕллаг хӕдзӕрттӕ вӕййынц. Адӕймаг дзы ӕрбада, уый йӕ зӕрдӕ нӕ фӕкомы. Уый ууыл дзурӕг у хуызӕн хистӕртӕ дзы нӕй, зӕгъгӕ. О, хорз бамбӕрстон дӕ, Руслан, фӕлӕ ӕдзӕллаг уавӕр уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ мӕ ӕнаккаг митӕ ма дзы куы фӕкӕнынц, уымӕн та цы гӕнгӕ у? Мӕнӕ ӕнӕхсӕст митӕ. Чидӕр дзы къамтӕй фӕхъазы, чидӕр дзы Ома нозт. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр къамӕй дӕр хъазынц, арӕх фенын, нуазгӕ дӕр кӕнынц. Нуазгӕ дӕр кӕнынц. Хъыгагӕн. Фӕлӕ алцыдӕр адӕмӕн сӕхицӕй аразгӕ у. Ӕмӕ адӕм ӕмзонд кой ӕмӕ хистӕр кӕстӕрӕн зондамонӕг куы уа, кӕстӕр хистӕрмӕ хъусӕг куы уа, ӕмӕ кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд цъус хабӕрттӕ нӕ цӕуынц. Ома бирӕ аразгӕ у кӕрты хистӕрӕй дӕр, бамбӕрстон. Кӕрты иу хистӕрӕй нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр хистӕрӕй. Цалдӕр хистӕрӕй. Иу адӕймаг йӕхимӕ ӕппӕт хӕстӕ куы райса, уӕд ницы уайдзӕнис. Чидӕр ын зӕгъдзӕни, мӕнӕй цӕмӕй уыйбӕрц йӕхимӕ исы, бирӕтӕм раст нӕ кӕсы, фӕлӕ цалдӕр дзӕбӕх хистӕры дзы куы уа, куырыхон хистӕртӕ, куырыхон чи нӕ уа, астӕуккаг кары чи уа, уыдон дӕр хорз зондамонӕг кой ӕмӕ сӕхицӕй дӕнцӕг куы хӕссой хорзырдӕм, мӕ сӕ адӕм куы уыной, мӕнӕй зондамонӕг хистӕр у, гъеуӕд кӕрӕдзийыл хорз хӕцдзысты ӕмӕ дзы уӕд ӕнӕгъдау митӕ нӕ цӕудзӕнис. Алчидӕр йӕхицӕй фӕхӕссы дӕнцӕг. Мах хӕдзары кӕд мӕй дыууӕ хатты гом вӕййы нӕ хӕдзар, уӕд хорз. Руслан, бауромдзынӕн дӕ. Цыбыр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг уыдзӕни сӕ истори, мӕнӕ уыцы хӕдзӕрттӕ куыд равзӕрдысты, мӕнӕ кӕд равзӕрдысты, кӕцы дуджы? Уыдон Советон дуджы ӕви нудӕсӕм ӕнусы? Советон дуджы тынг тохтӕ кодтой, бартӕ сын нӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕймаг йе гъдау хъуамӕ кӕна ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд фылдӕр чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕ куы кӕнӕм. Ӕмӕ ӕнӕ уымӕй нӕ уыдис. Кӕй къӕвда хъыгдардта, кӕд уӕд уыцы рӕстӕджы пъалаткӕты дӕр уыйбӕрц нӕ уыди, ӕвӕрӕн нӕ уыди, хъарм нӕ уыди зымӕгон, кӕм кодтаиккой чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕ ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй уыцы хӕдзӕрттӕ саразой тыххӕй. Ныртӕккӕ ног хӕдзӕрттӕ аразынц, фӕлӕ дзы ӕз нӕ фенын, мӕнӕ цӕмӕй дзы бирӕуӕладзыгон кӕртыты цӕмӕй хӕдзӕрттӕ уой. Ӕмӕ уыцы хӕдзӕрттӕ иуӕй-иу цӕрджыты фӕфӕнды, цӕмӕй дзы хӕдзар уа. Кӕмӕ хъуамӕ баулӕфой, цӕмӕй сын саразой йӕ уыцы хӕдзар? Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, алкӕмӕн дӕр хи разарзгу, фӕлӕ цы бирӕ хӕдзӕртты цӕг зонын, ӕмӕ дзы уӕвгӕ саразӕн фадат нӕй. Бынӕттӕ дзы лӕбонц, уымӕн ӕмӕ уайдзӕф никӕмӕн кӕнын, фӕлӕ аразджытӕ фылдӕр архайынц, цӕмӕй дзы фылдӕр хӕдзӕрттӕ уа, квартирӕтӕ фылдӕр ауӕй кодтой. Фӕлӕ вӕййы дзы гыццыл уӕддӕр афтӕ иу 20 10 20 Ӕмӕ сӕ бон у саразын? Сӕ бон у саразын дӕр дзы нӕу. Бынат дзы нӕй. Майор бынат дзы куы ауыдта? Бынат дзы куы ауыдта, цӕуыннӕ? Уӕд та куыд аразгӕ у, кӕмӕ хъуамӕ баулӕфой ӕмӕ кӕмӕ курдиат бадӕттой? Кӕд горӕты разамонджытӕм, кӕд уыцы тамоной, фӕлӕ махӕн нӕхи кӕрт у, кӕрты ис сывӕллӕттӕн хъазӕнуат дӕр, алцытӕ дӕр дзы ис. Хӕдзары бынмӕ та уыцы хӕдзар конд ис йӕ фыццаг уӕладзыджы. Бузныг, Руслан, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ, уый тыххӕй дӕ куыст фӕрнӕй кӕн. Ӕз та ма нӕ телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, а-изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис нӕ горӕты Терчы фалейы зылды Ныхасы сӕрдар Туаты Руслан. Ныхас кодтам бирӕуӕладзыгон кӕртыты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны хъысмӕтыл. Бӕллиццаг уыдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр уындзыстӕм.